Mae pawb yn gwybod am y hanes Beddgelert, ond mae yna llawer mwy i weld yn y pentref. Dyma bedd y ci gelert. Mae yna stori enwog i ein pentref am y ci a'r blaidd, ond dwi'n siŵr y bod chi wedi ei clywed llawer gwaith. Ond mae rhai yn dweud na rheolwyr y gwesty gosod wedi creu'r stori i ddenu fwy o ymwelwyr i'r pentref. Cofiwch, mae ganddyn ni barc arbennig i ddiddanu eich plant chi. Mae yna llawer o fynyddoedd o'n gwmpas i chi gael cerdded. Mwyl hebog yw'r agosaf a dim ond 783 metr i copa yw e. Cychwynnodd mewngloddio yn oes y Rhufeiniad. Cafodd ei adael wedyn am 1500 o flynyddoedd tan y chwyldro diwydiannol. Yn ystod oes Victoria, ail-agorwyd y mewngloddio oherwydd galw cynyddol am gopr. Agorodd y rheilffordd yn 1922 a chafodd ei chau yn 1937. Nid i hail-agor yn 2011 ac yn mynd bob blwyddyn ers hynny. Mae gen ni llawer o siopau i chi brynu pethau gwahanol. Dyma ein ysgol ni, Ysgol Beddgelert. Gobeithio bod chi wedi mwynhau ein ffilm ni ar Ffilm. Hwyl fawr!